Bishop Nathan Ahimbisibwe, omureeberezi w'obureeberezi bwa South Ankole, aigwire omu butongore eishomero erya Just Educate Me Community School eriri aha musingi gw'ekanisa eya Muyogo Church of Uganda omu disiturikiti ya Ntungamo. Aha mukoro ogu, Bishop Nathan Ahimbisibwe ateereire abantu omuranga okuhamira aha kushomesa abaana baabo nk'ekikwato ky'okubinga obworo. Baza kutushomesa abaana baitu kandi bakabashomesa bakagira ki bakabashomesa osharemu kushomesa bagira ki abaana baawe oshomese abaijukuru baawe oshomese abaawe na n'abatari baawe hati entunguuka y'ekyanga kyona neebanza n'obwegyese. Bishop Ahimbisibwe ayongyeire yaakyoreka ngu okutandika kw'eishomero eri nikihikiiriza ekirooto ky'ekanisa eky'okuhitsya abantu obuheereza bw'eby'obwegyese. N'okugira ngu omukazi akiriyo naazaara, obu ariyo naazaara abaana nibenda kushoma. N'ahabw'ekyo amashomero, okutandika amashomero nk'ekanisa nainga nk'amaramizo n'ekintu kikuhaisa Ruhanga ekitiinisa kandi kureba ngu abaana aba baatebeekanisa nyentsya yaabo okuruga eizooba eri. Ahabw'okuranzya omu kicweka omu harimu abaana abatarikushoma kugumizamu, ab'esente nkye zikuzibira kushoma kugumizamu, abaaduropingire, abaagizire ebizibu, abaakuba baarekire kushoma ahabw'obworo, abarekire kushoma ahabwa uncertainties ezirikubaho, obundi omwishiki kutwara enda, obundi ebirikubaho kwenda ngu abaana abo bakaatunga skills ez'okubahuguura nabo bagumaho omu community babaho. Bamwe ahari bakuru b'eishomero eri hati nibenda ngu gavumenti ebakwatireho babaase kuhitsya abantu obuheereza. Nitwetenga abashomesa ahabw'okuba abashomesa obu nibagyenda n'obu twokubaha sente double ei turikubaha gavumenti nebaha more and kandi nebaha amaju. We are not yet there so twayenda ab'okumanya oku oku nobaasa kubatugambirayo ninga bakutugambire bakatuhabura what to do yeah so that we can reach that level. Nti nitugyendaho obuyambi bumwe, kwekutushashurira abashomesa ekatuha abashomesa abari government paid obwo nikimanyisa ngu nituba turi strong, esente ezirikushashura abashomesa tukazita omu bindi. Abazaire omu kicweka eki bo nibagira ngu eishomero eri niriija kubahwera munonga omu kushomesa abaana. Nkaitwe nk'abataka tuhuriire twaganyirwa munonga ahabw'okuba abaana baitu nibatandikira aha myaka ya buto ahabw'okuba amashomero agaakubaireho haihi ni nka za Mutanoga kandi ahu orikushanga omwana nk'ow'emyaka eshatu okamutsindika akatambura aha kigyere. Abaana babaire nibaruga hare bakutambura distance ya hare kuza kuronda eishomero kwonka eri ku ryizire abaana baganyirwamu, distance yaaba ngufu n'abazaire baganyirwamu. Tuyambire ahabw'okuba abaana baitu bakaba bari bato, tibarabangire baabakiira kandi n'okubabinga abaana baitu tibakubabinga. Abaana baitu nyencakare nibatyo ahabw'okuba nibabeegyesa eby'emikono, nibabeegyesa ebiharaani, nibabeegyesa za kompyuta. Eishomero eri rikatandikwaho omukyara Justine Magambo omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mushanju aha butaka bw'ekanisa nk'omuringo gw'okuhikiiriza ekirooto kya ishe eky'okuhitsya haihi obwegyese aha bantu omuri Muyogo. Gashakwa Samuel Ahumuza.